Kenapa batuk pada si kecil bisa menjadi pertanda masalah amandel? Ibarat mendung yang menjadi pertanda turunnya hujan, batuk pada si kecil juga bisa menjadi pertanda masalah amandel. Alasannya karena peradangan pada amandel bisa menyebabkan tenggorokan iritasi, gatal, dan nyeri. Inilah yang memicu refleks batuk pada si kecil. Selain itu, saat amandel bengkak, produksi lendir menjadi berlebihan. Ini juga bisa memicu munculnya batuk berdahak serta menyebabkan suara serak dan susah menelan. Jadi kalau si kecil batuk, segera cek kondisi amandelnya. Lalu berikan madu gomandel yang diracik untuk meredakan masalah amandel. Gomandel terbuat dari madu murni dan herbal pilihan yang sudah teruji BPOM. Yuk order gomandel sekarang.